Niektórzy mówią, że pierwsza jaskółka wiosny nie czyni, ale na rynku nieruchomości, na rynku zwłaszcza mieszkań czy też budowy domów indywidualnych być może pojawiła się już nawet druga jaskółka i czy to będzie przełom na tym rynku? No to zobaczymy, bo na razie są pierwsze oznaki i to takie widome oznaki, że coś jest lepiej. O czym będzie mowa w tej audycji? No, na przykład o raporcie BIK-u na temat kredytów branych na mieszkania i to nie mówię tutaj o tych kredytach bezpiecznych 2%, chociaż kilka słów o nich też powiem. Powiem również o być może znaczącym albo coraz bardziej znaczącym wpływie demografii na nasz rynek mieszkań. Będziemy mogli się zastanowić, czy ten wpływ faktycznie istnieje. A to wszystko jest ważne dla tych, którzy chcą kupować mieszkania, czy to dla siebie, czy też kupować je pod inwestycje, albo dziedziczą mieszkania, albo w ogóle są na przykład inwestorami lub sprzedającymi zwykłymi, bo te informacje oddziaływują na sytuację, taką powiedziałbym pozycję handlową każdego z Was. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to zapraszam do subskrybowania tego kanału. Pisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów, w ogóle komentuj. Jeżeli chcesz dyskutować tak na dowolne tematy, to zapraszam wtedy na nasz serwer na Discordzie poświęcony właśnie rynkowi nieruchomości. Link znajdziesz na dole. Zachęcam, to jest nasz nowy kanał komunikacji. Zachęcam również do korzystania ze szkoleń na symen24.pl, gdzie na przykład znajdziesz też chyba istotne szkolenia na temat dużej zmiany w prawie wprowadzanej przez ustawę o planowaniu przestrzennym, a ta zmiana będzie miała również istotny wpływ na rynek nieruchomości. Przechodząc do tematu i tak już biorąc byka za rogi, no to zastanówmy się, co może być taką pierwszą jaskółką. Wiemy i słyszymy często, że w ogóle akcja kredytowa dotycząca kredytów na cele mieszkaniowe załamała się, padła. Ale właśnie, jaka jest prawda? I najświeższe dane z BIK-u, tutaj mamy ilość kredytów mieszkaniowych udzielonych łącznie do czerwca, już podliczenie, najświeższe podliczenie tych kredytów. I co mamy? Mamy radosną informację, spójrzcie się na ten fragment, tutaj na to zaznaczenie strzałką. W czerwcu 2023, bo ta taka na dole tutaj linia idąca, o ta krótka taka linia to jest właśnie rok 2023 i ilość kredytów mieszkaniowych, wreszcie zrównaliśmy się z ilością udzielonych kredytów w 2022 roku. Wreszcie osiągnęliśmy ten sam poziom kredytów, co widać również na tym wykresie. Słupki pokazują ilości kredytów i te żółte tutaj oznaczenia na tej osi, no to pokazują czerwce poszczególnych lat. Widzimy, że jesteśmy na tym samym poziomie, to jest mniej więcej 11,5 tysiąca kredytów, co rok temu, dużo niżej od tego, co było 2 lata temu, no ale widać, że już taki ten dołek i nagła zapaść, jak gdyby zaczęliśmy wychodzić z tego dołka i widać też, że to ożywienie nastąpiło już kilka miesięcy temu, czyli można powiedzieć, na to ożywienie zadziałały dwie rzeczy takie główne, a może nawet trzy. Trochę spadająca inflacja oraz takie rozluźnienie restrykcji dotyczących liczenia zdolności kredytowej. To spowodowało, że więcej osób może dostać kredyty. Zaczęły też rosnąć trochę nasze wynagrodzenia, chociaż już jak mówiliśmy kiedyś w poprzedniej audycji, ich wzrost jeszcze nie nadąża dokładnie za inflacją, ale widać, że te wynagrodzenia urosły, czyli taki jak gdyby pojawił się optymizm. No i też ten czynnik taki najważniejszy dla mnie, to o te kredyty zaczęli występować ludzie, którzy dowiedzieli się, że będzie teraz program bezpiecznego kredytu, który może spowodować wzrost popytu na mieszkania, a ja chcę kupić mieszkanie. Tego
kredytu taniego nie dostanę, z różnych powodów po prostu nie łapię się na ten program, bo przecież zapowiedzi już były znane od wielu miesięcy, jak to będzie. I dlatego ci ludzie poszli wcześniej po kredyty. I jeszcze lepiej, powiem szczerze, niż w ilościach, wygląda to w ujęciu kwotowym, bo patrząc się na te same kredyty kwotowo, to myśmy w zasadzie w tym czerwcu przebili poziom czerwca rok temu. Jesteśmy rok do roku wyżej, jeżeli chodzi o kwoty. Ale też, żeby powiedzieć tak jasno, to zobaczcie wynik dla całego roku 2023, czyli dla pierwszych 6 miesięcy tego roku dokładnie, bo tyle miesięcy jest podliczony. Niemal 40%, 30 parę procent mniej niż było poprzednio. A w ilościowych kredytach ten sam spadek, w kredytach liczonych ilościowo, ten sam spadek jest jeszcze większy. Co to wszystko oznacza? No to oznacza, że tak, po pierwsze te pierwsze półrocze 2023 to był okres stagnacji, ale gdzieś właśnie w drugiej połowie tego półrocza rynek się obudził. Przypominam też, że to taki jest efekt, że tutaj mówimy o udzielonych kredytach na przykład w czerwcu, w maju i tak dalej. To znaczy, że jeżeli liczymy, że kredyt został udzielony w czerwcu, to osoba, która chce dostać ten kredyt, zapewne wystąpiła o niego w maju. W każdym razie duża ilość tych kredytów udzielonych w czerwcu to są wystąpienia majowe, czasem nawet kwietniowe. No to zależy po prostu, jak długo trwa proces przyznawania kredytów. Z porównania tych dwóch wykresów wynika też wprost, że kredyty, średnia wartość udzielonego kredytu jest wyższa niż była wcześniej. To po prostu widać z porównania wzrostu ilości i wzrostu wartości kredytów. I co najważniejsze, to te kredyty dotyczą grupy takich droższych nieruchomości, bo ponad 1/3 tych kredytów, jak podaje BIK, to były kredyty o wartości powyżej 500 tysięcy złotych, a prawie 26%, dokładnie 25,8% stanowiły kredyty między 350 a 500 tysięcy złotych, czyli tak można powiedzieć, jak to szacuje BIK, że prawie 2/3 kredytów to były te wyższe kredyty mieszkaniowe. No w Warszawie 350 tysięcy mieszkanie to nie należy do raczej drogich mieszkań, ale przecież tutaj mówimy o rynku całej Polski. No i też mamy tę sytuację, powiedziałem 11,5 tysiąca, co wiąże się również z tym, że staramy się oszacować skutki akcji bezpiecznego kredytu 2%. Ile ich zostanie udzielonych? Tego na dzień dzisiejszy nie wiemy, nie mamy takich informacji, no bo przecież ten program zaczął działać dopiero od 1 lipca, czyli jeszcze nawet cały miesiąc się nie zamknął tego programu, ale mamy takie informacje, na przykład koło 25 lipca minister mówił o około 12 tysiącach złożonych wniosków. To jeżeli byśmy założyli, że wnioski, te, które są przyjmowane, bo na przykład te wnioski często przyjmują pośrednicy kredytowi i oni raczej nie starają się przyjmować i składać do banków, przekazywać bankom wniosków niekompletnych lub takich, gdzie człowiek z reguły, z góry już jest po prostu wyłączony z możliwości tego uzyskania tego kredytu. Więc jeżeli by założyć, że te wnioski są przyjmowane dobrze, to można powiedzieć, że one zakończą się kredytem, ale oczywiście też trzeba pamiętać, że wielu wnioskujących składa wnioski do kilku banków, może do 2, może do 3. No, w tej chwili nie ma jakiejś ogromnej listy banków udzielających tych kredytów. No ale to powiedzmy może się przełożyć na przykład na to, że tych kredytów będzie kilka tysięcy, może 3, może 5 kredytów, które zostaną udzielone osobom, które rozpoczęły swoją przygodę z bezpiecznym kredytem, z występowaniem o niego w lipcu. Oni te kredyty dostaną pewnie w sierpniu lub we wrześniu. W
każdym razie to się jakoś przełoży. Pytanie, jak ten ruch na tym bezpiecznym kredycie będzie dalej trwał, zobaczymy. Jeżeli mówimy, no przyjmijmy 4000 tych wniosków, to 4000 wniosków plus te 11,5, które zostało złożone w czerwcu, no to już nam daje 15 000 wniosków i co pokazuje, że ten kredyt bezpieczny mógłby mieć duży wpływ na ilość składanych wniosków, udzielanych kredytów, a tym samym też przekładałby się w sposób mocny na ilości kupowanych mieszkań. Jak będzie naprawdę z bezpiecznym kredytem 2%, czy to nie będzie taka pierwsza fala, czy to będzie trwało dalej ten run na ten kredyt, no to musimy poczekać kilka miesięcy, nie ma co gdybać i mam nadzieję, że dość prędko dostaniemy właśnie też informacje o ilości udzielonych kredytów. Od razu mówię, w lipcu to pewnie nie będzie jakaś imponująca ilość, no bo po prostu czas rozpoznawania tych wniosków trwa, ale już w sierpniu czy we wrześniu powinniśmy te kredyty, ich wpływ na statystyki widzieć mocno. Zresztą też powiem, że zainteresowanie ze kupnem mieszkań ze strony osób, które wiedziały, że nie zasługują na ten bezpieczny kredyt 2%, po prostu nie łapią się w ten program. Zainteresowanie kupnem mieszkań w czerwcu też było spore i te osoby złożyły niektóre wnioski w czerwcu, niektóre na początku lipca. Wobec tego można się spodziewać również, że lipcowy wynik w kredytach mieszkaniowych również powinien się utrzymać na dość wysokim poziomie. No i też trzeba właśnie obserwować tę grupę osób kupujących, bo to jest takie pytanie, czy faktycznie wzrosła ilość tych osób, czy też oni po takim okresie uśpienia trwającym prawie 12 miesięcy ruszyli na ten rynek, przyspieszając swoje decyzje, dlatego właśnie, że boją się zwyżki cen mieszkań. No i teraz o tych cenach mieszkań pomyślmy sobie. I powiedziałem, że zajmiemy się również jeszcze demografią i ten wpływ demografii doceniają, czy też dostrzegają również przedstawiciele BIK-u, w ogóle przedstawiciele banków. Oni zauważyli, że między grudniem 2019 a grudniem 2022 ubyło w Polsce w sposób naturalny, przyrost naturalny był ujemny o ponad 600 000 osób. A w ogóle tak naprawdę to w samym 2022 roku ten bilans urodzenia i ilości osób umierających, mimo spadku w 2022 roku ilości osób umierających w stosunku do 2021, był ujemny, nadal ujemny i wynosił ponad 130 000, co też sugeruje, że jeżeli w tym tempie będziemy wymierać, czy też w tym tempie będzie spadała liczba Polaków, to prognoza mówiąca o tym, że w 2030 roku będzie nas Polaków o 1 milion mniej niż nas jest w 2023, może się ziścić. To przecież oznacza ten bilans taki ujemny i ta liczba umierających oznacza również taki dopływ mieszkań na rynek, tych mieszkań pospadkowych. Trudno powiedzieć, jaka jest to dokładnie liczba, czy te mieszkania wszystkie idą w sprzedaż, czy są puszczane w najem, no ale to jest podaż dodatkowa mieszkań takich, powiedzmy, nie chciałem powiedzieć nowych, ale takich mieszkań z odzysku, wolnych na rynku, do tej ilości budów, które oddają deweloperzy. Tutaj przypomnę, że ostatnio to ci deweloperzy mają marny wynik, jeżeli chodzi o rozpoczynanie budów. Nie działają jakoś specjalnie agresywnie, ale to też może się zmienić, bo oni również obserwują przecież ten rynek kredytowy. No i mamy też udział spory w polskim rynku mieszkaniowym najemców z zagranicy, szczególnie z Ukrainy. O ile na tych wszystkich takich imigrantów, zresztą Polska jest, mówiliśmy to w jakiejś innej audycji, link na dole,
Polska jest krajem, który naprawdę przyjmuje dużo imigrantów. Wbrew pozorom możecie się nawet zdziwić, że jesteśmy liderem w Unii Europejskiej tak naprawdę w wydawaniu tych pozwoleń na pobyt na terenie Unii Europejskiej. No, są to różne pobyty, są to czasowe, różne, ale ci ludzie przybywają na jakiś czas i muszą gdzieś mieszkać. Wobec tego oni stanowią oparcie i ci z różnych krajów, no to są takie mniej więcej naturalna zmiana z różnych niż Ukraina, no bo na tych Ukraińców, oczywiście naszych sąsiadów, wpływa to, co się dzieje na wojnie, losy wojny i napłynęło ich tu bardzo dużo, to oni są dominującą grupą tych imigrantów, dominującą, ale nie stanowią wszystkich i może z nich jakaś liczba wrócić do siebie, jeżeli ta wojna się w miarę prędko skończy i to jeszcze z jakimś dobrym wynikiem. Zobaczymy, nie wiemy jaka wojna jest, ale to by też uwolniło kolejną grupę mieszkań. A na rynku najmu, przypominam, jest taki na razie, bym powiedział, spokój. Po tym szaleństwie, które było rok temu, to teraz jest znacznie spokojniej. Czyli mamy sytuację taką. Z jednej strony widzimy parcie i ożywienie po stronie nabywców z powodu w ogóle dostępności na przykład normalnego kredytu. Z drugiej strony mamy do czynienia z grupą tych nabywców napędzanych chęcią kupienia pierwszego swojego mieszkania na ten bezpieczny kredyt. To jest ta strona popytowa. Poza tym tak naprawdę nieruchomości w większości miast w tej chwili, nawet jeżeli podrożały, nie wszędzie podrożały, a jeżeli nawet podrożały, to w większości przypadków ten wzrost był niższy niż inflacja. Wobec tego jak gdyby takie lokowanie pieniędzy w mieszkanie i traktowanie go jak inwestycji złoto przestaje być opłacalne albo staje się mniej opłacalne, ale znowu w takim razie kupno tego mieszkania może być bardziej opłacalne, bardziej w naszym zasięgu, bo też i płace rosną, no i te kredyty spadają. Czyli to jest ten czynnik popytowy. Podażowo deweloperzy nie popisują się z budową nowych mieszkań. Demografia zaczyna pewnie dostarczać coraz większą ilość mieszkań. No i ci Ukraińcy, którzy nie wiadomo zostaną czy wyjadą. Co będzie? No, jeżeli właśnie pytanie, które czynniki przeważą i czy nie wpłyną jeszcze jakieś inne na rynek. Większa dostępność kredytu, a szczególnie taniego kredytu, tanich pieniędzy, zazwyczaj kończy się podwyżką cen mieszkań, bo po prostu wzrasta popyt. Zazwyczaj dlatego, że to nie jest reguła, bo zawsze jakieś nagłe wydarzenie może zaburzyć taką naturalną kolejność rzeczy. Z drugiej strony właśnie, może wreszcie ruszy program tego budownictwa na wynajem. Nie jest wspierany, ale coraz więcej takich budów jest. I może też czekać nas sporo mieszkań tych odzyskiwanych, trafianych na rynek, co powoduje zwiększenie podaży, więc może hamować rynek. Ja sądzę, że w ogóle w tej chwili stawianie takich prognoz, co się stanie za chwilę, jest o tyle trudne, że tak naprawdę to musimy poczekać i spokojnie przyglądać się efektom wprowadzenia programu Bezpieczny Kredyt 2%. Ile osób faktycznie uda się po ten kredyt, ile osób go faktycznie uzyska, a wtedy będziemy wiedzieli, co dalej. No i cóż, jeżeli interesuje Was rynek nieruchomości, no to obserwujcie ten rynek, ale również subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie sobie powiadomienie o nowych audycjach, bo naprawdę tutaj będą wkrótce też nowe audycje o istotnych zmianach w prawie, kolejne o sytuacji rynkowej. Piszcie nam w komentarzach sugestie nowych tematów. Zapraszam na Symen24 oraz na nasz kanał Discord, nowo otwarty takie miejsce do komunikacji. Czasami nawet możemy tam porozmawiać bezpośrednio. Cześć, trzymajcie się.